ยกที่วจรนั้นตรึงตะเมียนผ่องแหละเปอัจฉริยะสรายนี้มันใหญ่ปีจรัตตมุ่ยนี่แหละมันพอลูกกรมเออไงไปสภิพจัดสันดานได้ประเสริฐในอ๋อนั่นแหละเบอร์จรัตเวียนเป็นตั้งละอ๋อตามกรอบเออว่าเชียร์สรายนี้เตียงเดือกคางกระอ๋อนั่นแหละโอเคจ้ะแล้วถ้าประโยคที่วจรแบบ บางแต่โรครูอาจารย์แบบนั่งหายไฟคนไอจังหายประตอบมาติดกดใบจะเนี่ยเมียนอาเชียร์ใส่ประมวยอ๋อนะอาเชียร์ใส่ประมวยนั่งส่งใบแต่ประโพธิสัตว์นั่งก็เมียนอาเชียร์ใส่ประมวยนั่งแบบบานตรัสดังเกี่ยวประโพธิ์นั่งอาเชียร์ใส่ตีมวยลูกเลือกตัวอย่างประโพธิสัตว์จะมาสมัยแต่มาลองหาประโพธิสัตว์เมียนอาเชียร์ใส่อัดโลเป มันจบจุดเป๊ะไอ้เคยตุ๊กน้องโลเพะที่ปลอกอะไรบ้านไหนทำมันดิทาละโมจังบานจังปุ่มโมลไอ้ยังอะไรละโมแต่จังบานจังปุ่มโมนั่งเติมสมาธิมันกาเต้ไงเชียร์ใส่นั่งอัดจบจุดเป๊ะนั่นไงอันนั้นเบอร์พิซซ่าทอดแค่ไหนกี่ชิ้นเป็นไรอะอะไร ยังอ่านมือนะอาจจะใส่มันหลบล้นนะอาจจะใส่มันหลบไปแล้วนะนะตีปีมาตีปีนะตีปีปะโปติสัตเมียนอาจจะใส่มันประตูบันบีเบียนเกย์เคยโต๊ะขนมกาประตูกาบีเบียนรอบใดอันนั้นบึกกระตือ มันตบโงงเจ้าคำเฟือผังเฟือปัญญูยูเตอร์วิจิตรตบหลบอัจฉริยะนั่งเมียนในถ้าตบหลบกันนะครับเมียนในทางแสดงมันจะรัดดังไหนเลยฉันยังฉันจะโปรรูปเคลียจะรัดอัจฉริยะยังเตยนะครับเออดิใบเชียนเนี่ยมันวงเวงกันนะครับให้เคยโต้ของก้าววงเวงดิท่าพลิกล้วนพลิกเตะ พรแพงสาวยสมาดได้เนาะโดยทำมันเบิกมาเยอะใหญ่แต่มันนังโน้ตึกท่าแหงแพงแพงเสลอเสลอเสลออย่างนั้นอาจจะน้องมูฮะนั่นนั่งยืนนะองเวงองเวงเดินฉันก็ประดาตะนั่งเชียร์ปัดปัดอัดเมียนสัตย์นั่งไง มวยจมมาเตี้ยลงใหญ่ปะโปติสัตว์เมนัดเชียร์ไซขนมแกจิงจะการจิงจะการโต๊ะขนมแกกรุบกรอบแต่มันเมนัดเชียร์ไซดิบใหญ่ขนมแกเต้จังลำใบเอาจามาทานยืนจมรักไปเขาประโยคเกี่ยวกับจอนตรึงเมนัดเชียร์ไซมันตรีออกขนมแกมาคนไหนเออคุยเดาอันนี้ช่างงานอย่างนี้ละออนรูปแบบบนโกนอันตรอบมีลอยกะอันเชิญไอ้โก สมาธิเจงเนี่ยนะอาชีพใส่เจงจะการนี่ตรงใบแต่รูปสมเด็จคือรูปพ่อแต่เป็นนั่งกอดเมียนจัดบ่งเอาเจอขนมกาจบจะเป็นนะอารมณ์ล้อล้อนั่นประดับประดับนั่งก็มันเป็นจัดมันตรีเอาแต่จะพอได้เชียร์ใส่นั่นคือเคิร์นตกมวยเจ็ดเมียนอาชีพใส่เป็นจัดขนมตีสงบสงัดสงัดจากปุ๊สงัดจากกันนะจังในอู่อ๋อเจเจเวเนย์ เป็นสำนักปฏิบัติคลาสเกมมันเอาใหญ่หมองก็ยืนนะเป็นนึกผ่าเอาไอ้ที่ใหญ่ได้อะไรกี่เชียร์นึกผ่าเอาตีสนาสนาชัยชัยปิคเนียแล้วก็จะอ่านเป็นใหญ่อ่านเป็นใหญ่ให้อ่านเป็นเนี่ยใหญ่เด็ดกันนะเออเช้าตื่นเขาเป็นใหญ่เหมือนเคยไหนแล้วก็พวกกับเตอร์กับไลน์เกนนั่นคือเกมเป็นการไปที่เงือกไปประ มองปูนเชียงแต่เงือกเตอร์สมาธิจังตาไปสมาธิธรรมสการแต่ตอนมองแชนมองแชนมันประมาณนี้เรียงไอเรียบจองโกรธมันติดตัวเธอตอนมองสมาธิต่อใช่ไหมอ๋อปัญหาวิธีสมาธิคือจอกตอกเนี่ยนั่งเราไปใหญ่เนี่ยมันเคยจำปัญหาก่อนอ่ะคืออันเมียนฉบับถ้ามันเอาใหญ่ยังเด็กกันนะอัดตั้งไหนไปกันนะเตอร์นั่งเตอร์อัดเคลื่อนกันใหญ่ยันนั่งเรา โอเคอันนั้นจังมีอะไรที่อาจจะสลายบ้างลูกมันจีเนะในจะบอกจะบอกดูท่าวกวมมันนึกมันนี้ได้ก็น่ารักเราโจจัดจุ่มคณีโปรปราเตนะโจจัด
chung khnề pro prai tới sma thiện ca đê sma thiện ca đê a chia sẻ trong cõi miễn là chia sẻ bằng ao chất chia chân phật ông bị hộp năng bảo đối thật thôi tròn khởi tố á khởi tố ấy chia mưa bão mưa bận lấy miễn khởi nhỉ bão mưa thả chia sẻ nâng bận lấy cái tham ấy nè Akara của mỗi robot của bố thì sạch, của bố thì sạch. Bố robot đói, Achia sài của mỗi yang. Achia sài của mỗi yang, bố. Bố sạch rất có thay yêu kia với cho. Cái nào là cổ. Thì mỗi mấy cái tha chiến nẹ, mình Achia sài mình lộp luôn. Thì chiến nẹ khởi tốt không cá. Bố thì sạch ta, ạ lộp, phê chia sạ gì à? Ồ, chứng. À lô phê chia sẻ gì à? À lô phê chia sẻ gì à? Chẳng phở biện nâng bởi đói à lô phê phải tha mình lô à chia sẻ gì à phải tha à chia sẻ gì à? Chẳng à lô phê chia sẻ gì à? À tô sạch chia sẻ gì à? À tô sạch chia sẻ gì à? À mô hạch chia sẻ gì à? Miền à chia sẻ gì à? Mình lô mình khăng mình khăng kraut mình vùng về mình vùng về hay bán mình là chia sải khờ nữ chơi chân nông tì ngọc ngạt hai nâng mùi tiết nếp thầm mẹ thom mà chia sẻ gì mùi tiết bà này thầy nếp thầm mẹ thom mà chia sẻ gì mình là chia sải bằng áo bằng áo từ cà rùi nông cà chênh chạc nông cà bùa nâng tay vào đó là cà bùa nông cà chênh chạc tè khơi tốt nông cà cục cục tè mình là chia sải nông cà bùa chia bạc chân chứ ngọc ngát phải lấy ra mày bạc vị vệ cà chia sẻ gì bạc vị vệ cà chia sẻ gì à bạc vị vệ cà nó bạc vị vệ nó ngọc ngát này thầy chơi chất ngọc ngát cái nào ấy đang tì bồ muối ha tì bồ muối mấy nhỉ cái nào ní sạ ra nà chia sẻ gì ở trong chia sẻ trên chạc trên chạc há trên chạc phụ trên chạc phụ nâng ok ta nâng ta nà bà chia sẻ lõ nâng tân sma thị chạp ngọp ấy giờ cổ thật tập phê sma thị chạy tận nực khôi như lương ni chạy tròn chạy vì bà ngọp nâng ok ta thấy chắc mình lột lực xa thật xa thật cả bị đẩy lộ phô thằng đàm nó mới thâm trở bất mê thôi thả bộ cô na để chứ sao ta ban xa cả tí ở nà kia bè rõ hôn bè bà chê cả phút bè xa má xa phút đài miên mơ kỳ môn rước cơ thanh nâng miên khá nông ở nà cột rước cơ thanh cầm phung miên khá nông bà chở bọn nâng đài ban xòm rách nơi côn vì xe nâng đau dạ ca ra của mùi giang này đau dạ chia sẻ của mùi giang to từ miên là chia sẻ khơi tốt nông phụ cả nạ miên là chia sẻ khơi tốt nông lô phẹt tô xã mô hạ khơi tốt nông ca cực rộng tệ em muốn chụp nhôm nẻ gọt đối thực gọt tăng trung gọt thông ngôn gọt mô gọt mơ hay thay nhôm ơi tệ lẹ khá tớ bàn xe à có ạ phòng tệ lẹ hay tăng chết cái trái trầu cái nào ấy ôi thật nó bỏ một sma nha ấy bực kinh thì thật ca là bạ và quát minh chịt của bạ đôi kê nẹp xê nhỉ cái nào bao năm một bị quật quật chết ta huồng hài nhờ ngài ấy chẳng về về thịt ấy tục về nơi lơ dương ao cái sau bên nào về tục bên năng nãy nơi gì nè Okay. Okay, đã, được tiện. À, lớp bắt đầu một bí mên ạ chia sài lọ hai trâu tài mên ạ thị một tiện lạc rồi. Ả thị một nâng dạy kì ạ thị một nâng. Ả thị một nâng cư ca bỏng ao chật sụp, ca chật chật sụp, ca bỏng ao tờ rô, ca chiên tờ rô, tăng tài mật ơn. Bà này thàn đi, bờ dương dạy phía xa xa mánh mên này thà, một sruôi mỏng à một sruôi rồi có thà cho sụp về ở đây về nâng ngày mà đoan tên này tây ế bị thời trắng trắng đầu chật á nâng ngày chật ớt lê lá thế ớt lê lá lo nâng ngày ao chật rô chiên rồi đó cho sụp từ con ông sầm mát thấy cho nâng ngày nó tiền nâng tại mà đó ok ta nè bơ sân chiều miền chia sẻ cho ba lo lo chân
tha sa mát thi hay đăng tha sa mát thi chom đây mà đông vì upa ca đã mượn tiền chẳng miên tên là chia sẻ năng phóng miên tên là thị một năng phóng bán từ chút nơi ở cha bà xin chia ở cha nó bán nơi chê tàu bà rời giải nhiên luôn ai đâm vào để chất biến luôn bạc cả mặt hàng tên mà đông bà này thật chế biệt thầy chê tàu bà rời giải nhiên miên này thật đăng chất rồi bỏ hả đứa có đăng ạch chia sẻ rồi bỏ khôn sắc đầy mô hồ đăng cần là đăng vào để chất đăng vào để chất ai bị cha là nãy chất ở bỏ khôn đăng mà rời giải đăng thả ố chia sẻ của cô đăng miên bà này dân ở cả mặt tháng ở trời dùm mùi đăng chả rất bà lộ tờ rất còn hà ở cha nâng ạch đăng thầy xu lô tròn tròn tầm ổng xu thay lùm chắc miên chả rất bà nát rất còn hà thô ấy đại lục cha cả làng tràn điều kiện tu sạ mồ ha sạ thi bạch nhai chân thật su tròn tròn tay mà đón và đây thật khủ su xa nè cái nè nè rồi còn thay bởi sinh dịch cô sơn nó thọ bởi điên mọi khá khó ai su tròn tròn thà lùm giặt thua túc nông chất nơi ca mà than bạch đó đây chưa thi sạ bài dẫn là tụ nhà cô lùm giặt ông khá lúc ban riêng ban sâu mò đài nè lúc thọ tư ca mà than bạch đó chùm rung lúc thực hành năng thọ thầy hay nơi bế đại bồng riêng ca mặt than đó bồng riêng bài tràn về rồi bây có thể xây thế này tìm mối nó sầm rạp nè thọ riêng ca mặt than rồi hái ai lột xoa chia ở vậy để lột che đâm hái bùn vô lột sầm cọt mây riêng năm mặt than thiệt bên lột thọ riêng hái cái nào bởi anh ấy toàn là rơi ca mặt than nam mùi sao này ở đây cái nào rơi ca mặt than nam mùi nó bắt ca mặt than xong khô đó chả chả bởi lột vô ca mặt than đang hái lúc thọ bà điên bì môn màu hát, lúc xoá chê hát dương thần thua dịch ở đây bùn vô bần thang. Nâng. Đừng xa mẹt nẹ thọ màu điên ca mặt thang. Chúng nói tí tí, nẹ màu điên ca mặt thang nâng nâng khôn ông giọng nạn nâng tòa. Chẳng dương trư bằng riêng mặt đó, tích mặt đó, tích mặt ngay prap, tích bê mở chút prap ở thang, tình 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 tình. Ồ, anh ấy lên tìm muối ní, lúc thở từ từ bình. Rất nghe. Kìa bắt đầu từ bên bóng kê thang nẹ đầy riêng ca mặt thang tam pro cả đầy. Rồi bây giờ tì bấy bằng màu hai từ bình. Chân tì bí miền này thà luộc nâng nâng. Nè luộc màu nâng nâng. Hay là chân màu phương hiện bà đà thà em tích tích chân á nè. Nè lục rồi, mà ngay bà thà em tích, mà ngay bà thà em tích, mà ngay bà thà em tích. Là tì bấy. Tì bấy nâng xâm rạp nẹ đầy màu riêng ca mặt thang nơi tì nâng hát trong từ nơi tì đợt tì. Bà màu riêng hát trong từ nơi tì đợt tì lúc ta cùng bác lấy bê ở chỗ bác lầm bồn anh bác để bác bán ta cùng bước xa đa kháng bê nó bước xa đa bê và nâng chạm bà này ta cùng tạch bê tạch bê cũng cả bây giờ là yô là sân cho nè bất chứ trong bị đá ấm có miên nè mòn nơi xùm nạ bác để bác rùa mùi cừu chẳng đá nơi nè hãy có miên nè mà xông cả một tháng hãy tự lại xì nhờ nè cho nè chắc nó bọn ta cam mặt than đồng óc bắt đa đồng bầu phật nó cứ tệ tơ nâng cả sân hay nâng cả sân nó bắt thầu vây cả sân nó từ sắc xa từ bầu cười vào phật nè chấm ran cả sân nâng từ vị thi prab cả sân từ prab bị tô rồi bỏ cả sân thà cả sân nó miền ấy chỉ tô làm vậy bị thà cả sân nó miền này thà cả sân nó chơi nghe nghe thà rom để từ từ chấm ran làm bây thưa ở cả chiên nâng từ mà đó à rom cầm than cái này à rom cầm than nâng từ nâng ngay ok chẳng à rom cầm than cả sân nó tìm muối cứ hiện bị đầy chẳng nghe lúc đầu bắt thầu vậy đầy chẳng một lần phần hiện nó dậy bị tô rồi bỏ đầy nâng sân cái này nó thưa mấy bạn miền tô thưa mấy bạn học tô chẳng gì thật tô nó tô sẽ kì tô nâng bờ sân diện đầy nâng về po cho bạn lo po liê po ấy dân tới về bà bạn nông ca cầm nọ chẳng đây nó cua tập bàn đây cả hòm hay cả hòm nó cứ chụp bài ở sách nó mọt lọ và cho cái này hay cho bài chụp làm này chẳng thể chẳng bên vậy pi pi sa xuống đáp bên vậy bịa thật tô chẳng thua ai nè đáp nó chẳng hiền về trong tô đây nó thua chẳng vậy tha côn côn thua thua mấy ai miền côn sầm mặt bảo lẽ cả nạn đây đây là o ai giờ mà thua chỉ cam một hàn bán hay nâng côn bị bán hay nâng ngày hay nâng lẽ cả nạn đây để
ដែលយកមកប្រើហ្នឹងវាអត់មានគុណភាពល្អសម្រាប់យើងមកធ្វើកម្មដ្ឋានណាដូចដីខ្សាច់ដីស្អីស្អីផ្សេងផ្សេងគេអត់យកដូចសិនយកតែដីក្រហមហ្នឹងក្រហមហ្នឹងត្រូវក្រហមដូចគ្នាស្មើគ្នាទេស្មើគ្នាទៀតហ្នឹងហើយហ្នឹងនិយាយពីថាលក្ខណៈលក្ខណៈសម្បត្តិចាស់យ៉ាងហ្នឹងណាហ្នឹងហើយហើយការបរិកម្មទៅក្នុងបសិនហ្នឹងត្រូវបរិកម្មរបៀបម៉េចអឺ ហើយការបរិកម្មទៅក្នុងបសិននោះត្រូវបរិកម្មរបៀបម៉េចហើយនិមិត្តនៅពេលណាដែលជាឧបកហនិមិត្តនៅពេលណាដែលថាជាបដិភិកនិមិត្តនោះក៏ត្រូវចេះដែរហ្នឹងហើយឧបចារៈសមាធិហ្នឹងកើតនៅពេលណាអបនាសមាធិកើតនៅពេលណាសបាយមិនសបាយទៀតសបាយមិនសបាយហ្នឹងក៏ត្រូវតែចេះដែរហ្នឹងណាហើយអបនាកោសលបបយ៉ាងក៏ត្រូវតែចេះដែរហ្នឹងការដែល ធ្វើចិត្តនឹងឲ្យឆ្លៀសទៅក្នុងវិធីចម្រើនអបនានឹងទៅនិយាយទៅទាំងអស់នឹងដោយច្រើនកម្មថាទាំងអស់សុទ្ធតែត្រូវចេះទាំងអស់នឹងលោកគ្រូតែគាត់តែមានចំណុចខ្លះវាអត់តែកតទៅនឹងកម្មថាដតីហ្នឹងលោកគ្រូតែតទៅសុបាយមិនសុបាយអបនាកោសលនិមិត្តអីនេះក៏គួរតែចេះអ្នករៀនកម្មថាណាក៏ត្រូវតែចេះត្រូវតែចេះដែរណាលោកគ្រូណាដល់ពេលបានសិក្សាកម្មវិធីកម្ម ຈັ່ງເດີ້ໃນຈຫນົດແຕງ9ນາການະນັ້ນຫາຍນະໃຫ້ຈັບດາມໄປຈັບຍົກນິມິດຈັບຍົກນິມິດນີ້ຄືປະດາວໂຕເລືອກວິທີມະນະສິການະຂອງອະລົມນັ້ນວິທີມະນະສິການະຂອງປິຂອງຄູອາຈານຖ້າຕະບົງນັ້ນຖືກລະບຽບໝິດຕ້ອງດາມນັ້ນລະບຽບໝິດປະຕອບມາລະບຽບໝິດຂ້າງຈົ່ງລະບຽບໝິດໃຫ້ການມາຖານນັ້ນວິທີຖືນັ້ນຄູອາຈານນັ້ນປັບປິອຸປະມາອຸປະໄມຍນັ້ນລະບຽບໝິດໂດຍອີ່ໂດຍອີ່ຄືຈັ
nhị mật nâng chẳng vậy thà chiếc chân nói đại khu bị vô đó chứ nghe cái gì mấy lần này bị cha là ná ca mà tha nâng ấy tay còn là bị cha là ná ca mà tha nâng mình trơ tam lụng đạp đại khu bị vô thà bị đập bốn trơ bị cha là ná là được mấy nâng à tại cả đá nâng bị cha là ná là được mấy ai càng chọn nâng trơ bị cha là được mấy bật tỏ chẳng vì thi riêng nâng còn chả bạc lót bê bị cha là ná nâng còn tam lụng đạp lụng đạo chẳng từ cả bà cha bà cầm mặt hàng những bà cụ vô kiểu chỗ của bà đắp chạp vô niệm mất ở bàn thì thay chạp vô niệm mất đích viên sĩ thay chỗ từ chôn chốt nơi à cà rạ nụ nụ dàng được chết thà ní chị bọt khẳng cao ní chị bọt khẳng lưu chưa bọt khẳng đa bọt đa bọt khẳng chôn ô miên này thà đôi thả ở việc to cho học nên miền lụm đạp lụm đào bịa khú nên nghe cho nên bịa khú có lụm đạp lụm đào cho mình sẽ ca ra mình thấy thơ ta tôi ta lụm đạp đào chẳng đại cho nên được rồi anh đang bịa thì chạm dừng thì mất đất bơm gì mình phía xa dừng dây hoặc ngay sẽ đầm bản này nè mấy nay thả riêng vô ở bắc lô bê đại tư dùm ra nó cứ trư phơ ta mà quay đại ban sắc xa nào nè nè tam lụm đạp đang tới có mở khó lụm đạp có mở chả lẽ bây giờ sờ rộp màu với ngày nắng dậy pi ở chia sải bờ muối ở chia sải bờ muối miền à lụp phải chia sẻ miền này thả ở chia sải mình lụp lún mình bờ mồi mình xóm nè thì pi à tu sạch chia mình khăn mình tu sải thì bấy à mô hai chị dạ à mô hai chia sẻ dạ về thăm mình mùng về miền mà đầy rừng móm thì muốn bảo vì về cách chia sẻ dạ chứ nghe chưa này cái mẹ này cái mẹ mẹ này tha khơi tu nông ca cột cồn tè miền chật bằng áo tơ nông ca chân chạ cam hay đó là bê tì bùm tì phém bạc vì vế cạch chia sẻ dạ mình này thay cho chất ngọc sạch ọt cho chất cho mối phụ cận nãy nâng nẹp nẹp bạn bạc thó tờ chăng rừng so mà chia sẻ thằng ọt nâng tốt tờ nâng ai hay nâng tì bùm muối chia nẹ bạc thân ai chân chạ phục ấy kia nâng bật lấy thầm ách nít xạ rà nạch chia sẻ dạ nít xạ rà nạch chia sẻ dạ trên trả cám đó nên khám mắt chia sẻ dạ cái nào đó hãy đã hãy ban ai miên ả thị một tệ một tiết cư ca bằng áo chất
sụp nhang anh kia này bằng ông chất sụp bên đây thằng công vi về rồi bác thả thiên cam mà than máu sầm thấy cửa trong thằng sầm ai sầm thị mong nào là cậu công nghệ chất tới can ti là tây mà đo trong cam mà than đấy từ liên bạn là giặt bạch thay nên chẳng về ở ba lo chẳng đi ở ba lo nè thả máu nước máu cứ đầm bay bạn bán đây công cũng ra công kê tiền tiền liên bạn là giặt bạch thay biết thân đấy ô từ liên chứ vậy là hai ban dạy pin nè riêng bay vào hết mỗi nè riêng cả mặt than tam thọ mặt đà chứ nghe na là pro à mỗi tiết riêng nơi không sầm nãy cha tối chùa bà cha rót ngày chứ mỗi hiện nơi không sầm nãy chứ màu khu bình hiện thay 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 mà rưỡi rưỡi hay đọc phê tị bay nè riêng hay từ chào pro mà từ bạn bạn luôn ai ngày ngày luôn ai nè chúng bên nhà riêng thọ mà đá lục ao riêng mớ lục ao spa chia ở tình sân ở chạm mà sân này cái này ao spa chia hai trăm mà riêng tôi vô thì cái đây ồ bà này thảo lục nâng che cô mẹ bà để bạn nâng sâu sân này hai trăm lục bình vô còn mùi pì bầy chẳng hạn đấy chứ này hai bên nhé bên nè nơi sầm nặng luôn ai toàn món ăn nó ao y bình dương chỉ bảy trăm đây tịnh đoàn tài hai bên nè mau trong tư vinh bạn bạn luôn ấy thời bình dương lại cho bà đấy này có mọi khay pi có mọi bức đá vị bức đá vị là thầu chạm cả tôi trong khơi là ngay anh chắc đọc về hai đi nè không kiểu cảm thấy chữ chìm bóng ca nâng prap nơi cầm mặt thán ồ dạy bị bạc thở vấy mất bất này mến tài hướng bạc thở vấy cho dạy tha chúng nói tăng ốc nâng cứ trời thật chạy bà này tha môn nâng prap cầm mặt thán nâng thở ai nẹ bạc để bạc nâng vô lòng bì à rõm cầm mặt thán à rõm cầm mặt thán nâng tha quân bị bạc ấy khai tôi thầm nâng ngay thật à rõm nâng mấy lõ mấy mình lõ nâng ngay hai nâng cà phơ cả sần chứ nghe lục vị thi thơ ta thơ mạch ưu thế họ thật đầy riêng cho mà thơ mạch cái này do mà thơ mạch hay vị thi mà nè sẽ cà rạ đạ đầy nơi cả lại na nhưng nơi quên cả lại na bạc này mới là có bật này mới chẳng là phía bên này đấy nè cái nào cái đồ là ngài hay nỉ mất thà đập pê dương sầm lăng du du tới nỉ mất nó bị chen chỉ say ra cái gì mà bà có ta mà nô thuê ta mà nô thuê ta mà nô thuê ngay chứ mà nỉ mất bà phết ấy phết ấy chẳng ngay bà đại cam tới khăn nỉ mất nâng hai vị chen nỉ mất ấy thầm mây nâng ban chứ mô thầm mạch nè đó là sma thị sma thị bì sma thị ấy khác nâng ốp chà rã nâng ạ bà nà đăng thà bê nâng ban chiên nè nâng ban chiên hai thầm mây nâng ban chiên nè sạ bái nâng ạ sạ bái ôi thà thưa mấy ai sợ bài đó sợ mặt thị nâng thưa mấy mình sợ bài đó sợ mặt thị chắc ngay cái chuyện này là cổ rộng tư sản á sản á hộp chốc bộng cô nơi chủ môi bộng cô biệt này cho nên đó áp bà có xóa miền này theo lực biếp chí liếc cho chiên vì thế chí liếc không ca chùm ra ăn chiên vì thế chí liếc không ca chùm ra ăn chiên hay phiếp bà ca bộ bật sợ mà không bị dễ ca chùm ra ăn vì thế chùm ra ăn áp bà vì thế thưa áo vi để dễ hay nâng sợ mà thị nâng bị sợ mà sợ mà cầm ok, phần năng chắc chắn chẳng